Dimapur Archery Association pra Dimapur District laga archers khan ke Archer Association laga naam roshan kuri kena Nagaland Olympic and Paralympic Games te charta silver aru tinta bronze ania upor te khushi janaise. Medal jitia archers khan toh Imchayanger Ao, Nikisa Sakre, Buzulo Demo, Sisakulu Lohe aru Zashivulu Nino ase. Archery Association Dimapur pra President, Dimapur District Sports Council, Deputy Sports Officer, Chef de Mission Sachin Jaiswal, Dimapur Sports Officer, Chef de Mission Debulezuno Tetso, Deputy Chef de Mission Otokwa Yeptho aru Team Manager Galol Dey tai khan pra Dimapur Archery Association ke NOPG te hissa loa samite bishi modot dia opor te khushi janaise. Sports community opor te ahibole din te bi bhal kam kuri jabole akha rakhise. Dimapur Archery Association pra Dimapur District laga archers khan ke Archer Association laga naam roshan kuri kena Nagaland Olympic and Paralympic Games te charta silver aru tinta bronze ania upor te khushi janaise. Medal jitia archers khan toh Imchayanger Ao, Nikisa Sakre, Buzulo Demo, Sisakulu Lohe aru Zashivulu Nino ase. Archery Association Dimapur pra President, Dimapur District Sports Council, Deputy Sports Officer, Chef de Mission Sachin Jaiswal, Dimapur Sports Officer, Chef de Mission Debulezuno Tetso, Deputy Chef de Mission Otokwa Yeptho aru Team Manager Galol Dey tai khan pra Dimapur Archery Association ke NOPG te hissa loa samite bishi modot dia opor te khushi janaise. Sports community opor te ahibole din te bi bhal kam kuri jabole akha rakhise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.